Hello, sopi u le naote ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho in, lunggel jong hi seinomna tampi kinei jin, hijongle phat chomcha kalunggel jong hin sei inge kating, chutah jongle idinmun dan ho hi, lungdon jong aum tan, tulai idinmun u hi ithip del jeng tauvin, lamkai hon jong ipi lunggel anei a, ahilouvai le ipi lungput anei u ham ti hi la mipin jong akihepon. Chutah jongle central government toh kihou ho jong ipi ti dinmun atoh u hitam ti la akihepon. Chutah jongle mipi movement la aumpon. Duty bol hon hitia hi kabol bol uva, kagim kachol nau hi, neihetpi lou ngam u tam ti jong hi, ja umtah lamkai ho koma jong hin kasei nomin. Hiche jouse chu amasapen in achomin kikoi tale, amasapen in achesa phat phat na, igalmiten, imelmateuvin eibolna te ho chu nunggel doh kit u hitin, alol kitan loi, chutah jongle akihal loi, akirep loi, chutah jongle mi thao jongle melse tah a mi na tha dan ho chu ivet na hile, alaina itam uvin, apuna itam uvin, chutah jongle atuh ho insung ho jong ikihoulimpiu tampi aumin. Hiche chu ive uvin, mi tampin ipuna uvin, ilaina uvin. Kasei nompi pen khat chu, lainatna ikichai got ngam u hitam, puhnatna ikichai got ngam u hitam, ipuhnat nau chu thangtomna nei u hitiuvin. Ipi ti sei ding ham, machalna joh a inei diu joh in, kahin temin, achesa phat na nampi mina mollimsa ho jouse jong jana sangpen kapen, chutah jongle tuni chan gei hin keiho jong duty lha louvin kaum jing uvin, frontline kadalha pouvin, tua kaumnau condition hin sei kit inge kating, naicha a kaum kahi tauvin, gal melmate toh hin. Tua ihet diu, ahe hon he nan tin, Jolin, hiche lai khu meter 100 ahilou le 200 ho bep mai kikhi ding ahin. Chutah jongle tua keiho kaumnau hi phaijang ahitan, kaumnau location chet chu hin seipoi inge kating. Hiche jouse hi ana kihal lha ta ahin, May 31st, 2023 a chu ana kihal lha ahitan. Pathen jalin, ningkum chun ana kinung lolut in, akilolut jouva hin, molchung langa ana kitouvin, pan hi ahung kilakhom lele ahile, molchunga in sopi u le nao, nam sepai ho molchung langa khun, nam sepai, atou jong aumin, atou aumtan, chutah jongle keiho jong kakikhin lha uvin, 12 December 2024 a chu hi tua kaumna mun u hi kalolut u ahin. Tua jong hi Pathen in phasah le machal chal ding, nolut cheh cheh ding hi kalungtup u ahin. Pathen jalin igamsung u Chingdai area vang hi, Pathen lungsetna boncha hi akicover jou tabang ahitai ti chu, masapen tabanga, report tabanga kahin pe ahin tin, details ho hi lhangpi in kisei thei ji pon ajeh chu kadinmun u toh, public a kona hi angainom jong tampi um ding ahin, hinlah hiche jouse aboncha ken kasei thei pouvin. Hiche chu nei hethem uvin lang, SA, separate administration or UT itiuvin, itup u hi, tulai hi, idinga ithip del u hitam. Lamkai hon jong, hithei hen lang, akah koma hile mipi hi awareness neipi u hen lang, mipi hi tilkhouna hin nei jiu hen lang, hiti ti process akichal tan, ahilou hiti ti na umin, ahilou val hitia hi ikiphin diu, chuti louva hile central government in idonse lou diu ahin, ti ho hi mipi komin jong hin awareness hi um ji le hin deisah aumin. Keiho duty bol ho jong hi thengtah a sei dinga tulanga hi athase tampi aumtan, athase tile, angaima tampi um intin, alunglhadai tampi aumtan, gampam a chedoh loi, chutah jongle anga loi jong tampi aumin, akah koma hile mun chom chom gamtin a hin mi loi le pai ahilouva hile, ja umtah lamkai khenkhat kahoupi jin ahile, duty bol ding jong hi mi akimulal ji tan. Hijeh chun puhnat jong aumin, kasei bangin lainatna le puhnatna hi kichai diu tam. Imi isa, imelmate hovin atha ho chu ipuhnat uva, ilainat uva le tua hi action bol phat ahin, kagel a hile, thal hi agin a hile kilungkhatna hi aumin, thal hi ahung gin a hile mipi hi athanom in, hinla thal athip ma hile, public langa kona, civil langa kona lamkai hon ipi ti agon ding ham, ipi ti thilbol ding ham, mipi movement iti dit le kihatsah thei ding ham ti hi gel u hitiuvin. Nagel diu jong tahsan aumin. Hijongle tu dinmun a athip chet phat hin, keiho duty bol ding hin jong hin, kitilkhouna thei ding hi thil aumpon. Hijeh chun, kalunglhah dai khah diu hi, nampi dinga, ipi ti seina boina lentah soh thei ahin. Hijeh chun, lungset tah in hithei henlang hile mipi movement vang hatsah u hitiuvin. Chutah, chuteng chule, ikiphinnau, kilungkhatnau hi, ahung um tenga hile, achesa, igol ngaite ho, achesa, isopi u inaote ho jong alungthim u jong kipah intin, alhau jong kipah intin katina ahin. Hijeh chun sopi u le naote ho jong koma kasei kit nom chu lunglhadai pou hitiuve. Gal dou kiti chu tu dinmun a hi state government toh, chutah jongle Meitei thingnoi, chutah jongle Arambai Tenggol, ahung kijep lut kit ho. Amaho a kon hin, hitia hi kidou dou jing ahin. State government khat toh kidou kiti vang chu thil nom ahipoi. Hijongle Pathen jal a tuni chan geiya hi boina umlouva nampi mina pan ilah jing u ahin, igam u vang themkhat vang hi tu dinmun vang hin ichan uve kati nomin, ajeh chu akinung lolut lou hi phetpi hi aumin. Hijeh chun ipi ti dinmun, ipi ti ding itiu hitam, igam u akilo joulou ho hi nunglona ding hi lungtup nei u hitiuvin. Chutah jongle tu dinmun in, chulai dinmun hin sei kit ing kating, keihon kanunglo tauve, hinla acheng ding, aum ding, mipi ngaichat ahin. Hijeh chun mipi ho jong ilung u hi, ipi ti sei ding ham, kithah gel phat kit u hitiuvin, hung lolut ding, hung nungchen ding hi phatechan tup u hitiuvin. Ajeh chu ipu ipa teuvin eidalhah peh u igam u hi, ichan khah uva hi ahile, phat khat tengle tua sanga igenthei cheh diu, phat khat tengle tua sanga gal khoh cheh inei diu, mi noise jong ichan cheh cheh diu ahin. Hijeh chun eiho sunga hin kilungkhatna hi um phot phot henlang hile mi jabolna, mi jana ichan diu ahin. Keiho hi duty kabol vang uva hi, mipi langa kona hi movement hi aumlou phatna hi, civil langa kona hi, ipi ti sei ding ham, akah kom le kalung u thasetna, thaset theina hi tampi aum jin. Hijongle kasei nompi pentah khat chu keiho hi nampi ngailutna jal a pan kalah u ahin, thengtah sei dinga chu ihesoh kei uvin akoi koi in. Mi jouse hin ipuna soh kei uvin nam mipi ho jouse hin. Akah khen khat in vang apuna lou jong ium uve kitile, kasei khel lou maithei ahin. Ipunat uva le hitia hi ium lou diu ahin. Ipunat uva hile action a toh ding ahin. Pumthip in ithip uvin. Chutah jongle tu dinmun a ipi condition a idin u ham ti jeng cha jong ikhe lou ahin. Hijeh chun sopi u le naote ho, muntin gamtin a um ho jouse jong lunglhadai pou hitiuvin. Isopi u, i u, inaote ho, achesa ho jouse u chu, eiho insunga isopi, i u, inao, ipenpi bangin gel u hitiuvin. Gel lou chun punat le lainat aum dan dan chu, tua kaumna, hilai muna jong hi ka previous video langa chun kana seiyin, isopi u, U Nehmang noi langa khu tua khu, lai mun jong chu kisutheng tan. Ama hi alol jong kitan, akhut ho akeng ho kitan a kihal vam a. Hiti chu agu keu ho chu aga lo khom uva, mun khat na hi ana vui u ahin. Hiche ho hi igel a hile, ipi ti sei dan, thangtom nan, thangtom aum mong mong jingin. Hijeh chun, chutah jongle hetthei ding khat chu, isopiu David Thek, alol kitan a, thopal a, kibang kiti ho chu, mihem kibolna ding mong mong ahipon, hiche ho chu igel a hile. Chutah jongle, Phaileng mol langa um isopi teniu, nam sepai mi ni jong ivet kit na hile. Akai lele uva, akhut jong atanpi uva, alol jong kitan kit na, kikai lele. Hiche ho chu igel, phaten hin thah gel jiu hitiuvin. Pathen in ban tuni chan geiya eipanpi thei uva hile, ibola eiho ilhahdai u ham. Hinge state government khat toh kidou ihi jeh u chun, hem le thal lampanga hin ilhasam uve, thengtah sei ding chun. Meichang in jong ilhasam uve. Ajeh chu eiho hi government khat jong ihi naipouvin. Chutah jongle, inampiu dinmun jong ivet na hile, nam hahsate ihiuvin. Kilungkhat ding idei uvin, ahivang kilungkhat thei pouvin. Chutah jongle, ipi ti se, eiho kikah joh ahin kinah kibou hi aum jin, tua jong hi gal kinei chu, ahivanga, eiho kikah hi, ikinah na, ikise toto jing u, ikise toto jing u, akanna lou dinga. Hijeh a chu itup u hi ipi ham, itup u hi isopi itup u ham, igalmi itup u ham. Hijeh a chu melma tup ding ahin, sopi vang tup lou ding ahi. Hijeh chun, eiho kikah a, kinah kibou ho jouse hi pailhau tin, achesa phat na isopi u, i u inaote ho kibolna ho hi nungvet kit u hitiuvin, thuchih khat in, thase dingin toh ding aumpon, apontho dingin vang toh ding hi aum jinge akiti bangin, eiho jong lunglhadai louva, movement hi ihatsah uva, chutah jongle duty bol hung phatecha hung kibol a, ahi ahile, ipanlah dungjuiuva Pathen in phatthei eiboh diu ahin, tuhin ijat in tao u hitiuvin, ijat in panpina thum jong leu hen, eiho ikipat louva hi, ihile, Pathen in panpina jong hi lhasam ding ham ti jong hi kalunga jong kagel jin, Pathen in vang eingailu uve, tuni chan gei hin eivengbit jing uvin, mipi hin tampi hin ipi sei em, ibola gal nakap lou u tam, ibola thal nasuhging lou u tam ati uvin. Thal kisuhging lou pet le hin, hithei henlang mipi movement lang hi hat thei henlang lamkai hon hin phatechan gel u henlang. Chutah jongle thal ahung gin teng ahile, kilungkhatna jong hi aum jin. Hiche chu hilou ding, thal ging henlang ging lou jongle, kilungkhatna, kipumkhatna hi um ding. Chutah jongle, movement ho inei ji teng uva ahile, sopi u le naote ho Lamka dinmun hi kasei, chomcha khat kasei nom in. Lungset tah in unau Paite speaking henlang, unau Gangte, Vaiphei, hoiche che hijongle, chutah jongle, tua ken kapao man ho hijongle, movement hi inei ji teng uva hi, gamgi nei pou hitiuvin. Imelmateu toh ikidouna uva, gamgi inei ho bouseh jong ivet uleh, pohnat umtah ahin, eiho kikah a vang gamgi lungset tah in nei pou hitiuvin. Pathen hou khat jong ihiuvin, eiho kikah a kilungtomona, kinah kibouna ho umsah pou hitin. Ajeh chu, Pathen henga itao tao jiuva, Pathen in eihatsah got teng uleh, eiho kikah a hin, sagu sep ding ahung um tengle, eiho kikah a hin, melma thamin ikitham got lele jiu. Hiche chu hilou ding ahin, insung mi ikinah khah u tan, insung mi kinah banga khu, kinah ding, ajou phat kicham peipei ding ahin, thil hi gel serious behseh angaipoi hiche ho chu lungset tah in. Ajeh chu tua imelmau hi Meitei ahin, aminpi in, koi chom aumpon, nang hiche kei hiti, hiche ho hi khatcha gel pou hitiuvin, lungset tah in. Idou diu igalmi ahin, tu dinmun PR ahin, hijeh chun tu dinmun hin kithip ta jongle phat hi seithei ahipon, keiho jong thip ta chetna uma kichol kahi dih pouvin. Ahina didol a, ka duty u chu kabol jing uva, chutah jongle gamhoi kasuh theng theng jing u ahin, frontline a um sopi u le nao, ja um tah lamkai ho jouse jong kajanau sangpen kahin pe uvin, tuni chan geiya lunglhadai louva ipan jal uvin, iumna mun cheh uva Pathen phattheibohna chang jing u hitiuvin, Pathen eiumpi jing u henlang. Eiho jal a nunao chapang lungmong ahin, eiho jal a igamsung u hi bit ahin, hijeh chun lunglhadai pou hitiuvin. Phat khat tengle Pathen in vang kikhelna eihin peh diu. Chuni teng chule ikikhel thotho diu ahin. Ahinlah kikhel ding inop louva ihile vang, eiho ivangset diu ahin. Kikhelna vang chu idei uva ahile Pathen in phat khat tenga ihapan uleh kikhelna ihin nei diu ahin. Alhangpin eiho hi, igam u hi iveng uvin, itingtho uvin. Ga attack ding ti ho chu alhangpin tamjon akibol thei pon. Ipi jeh inem itile, ami asan jong itah pouvin. Chutah jongle, iga attack kha uva ahi ahile, tua sang jong mi tampi ithi diu, ihung thi tam teng uva ahile, himna thal ho jong hi thingtah sei dinga pamai in, ajeh chu thil tampi nei jong ihi pouvin. Pathen jal a tua ikivenna jou diu kham, chutah jong igalmi toh ikidou u jongle, ahitheina ding khamset a ikilam u ahin, hijeh chun kioimo tona, galkap hon ibola nakap lou u tam, tia, chutah jongle mipi movement, ibola mipi movement bol kit lou tam, ibola lamkai ho hiti ham, khati ham tia i kioimo tutu laise uva, i kioimo tutu laise uva chu imachal lou diu ahin. I kioimo tu sang uva chu i kitilkhou tu joh diu, tin ama hiche chun temna kahin nei in. Keiho hi thengtah sei dinga, thengtah sei dinga i kamcheng a vang chu pot dinga dei umlou hin. Akichim a kichim ahitai. Ajeh chu nangho in ibola gal nakap lou u tam nati uvin. Hem le thal choi kiti chun lungchang, i lungchang chu normal thatna i um sanga, i lungchang chu nasa ahin, thengtah sei dinga. Kikap nom ahin, kibol nom ahin, kikon nom ahin, i thi le i thi i hin le, khoh kisa lou lai ahin. Hijeh a chu, kabol nom uve, katoh nom uve, hinla, i nam sung hi phatechan kisemtup masa u hitiuvin tu dinmun. Phat jong hi, hung geisang cheh cheh ding ahitan. Kisemtup masa leu hen, gal do jong nom intin, i kap uvin, akikap chai phat le, nikhat nini athip tou phat, abep bep ihi uvin. Mipi jong lungput jong, mun khat phai ding um le, kithopina leng jung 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 jingin, ahung thip kit le, thip kit ding. Chuta jong le, akitong kha athi amang khat hung um jong le, i puna uvin, i lhiso uvin, WhatsApp dung, Facebook dung ho a, i pahlha jing ji uvin. Puhnatna thu, lainatna thu. Hinla, hiche ho jouse chu, i puhnatna pau thangtomna nei u hitiuvin. Nampi mina gal do ihi uvin. Nampi mina panla ihi uvin. Hijeh chun sum le pai tuh hon jong, sum le pai hijat kituh a, ipi dinga, ahina di dola chi lou ham, ti jong mi tampi aumin, sum katuh in, lhaseh a hiti katuh in, ahilou vai le duty bol lou jong, keihon duty kabol, hitia hi, i panlahna thei cheh uva, i pan diu ahi. I panlahna thei cheh uva, pan i hin lah teng uva ahile, lolhinnan i jui diu ahi. I panlahna ho chu, i kiletsahpi uva, i kioimo to uva, sum lakh khat, lakh ni, lakh thum, ahilou vai le sang khat, sang ni tuh pan, hiche chu na sei sei jing ahile, ipi ti sei ding ham, hop som kipi a, hop som lah, hop khat kipi a, lungthim sel a Pathen henga lungthim sel a kipi lou tabang ahin. Chuta jong le, gam le nam a dinga duty bol hon jong, sopi u le nao loi le pai te hon jong. Eihon jong duty i panna thei u chu duty bol hi ahin. Chuta gamgi ven ahin, abui le kap chu ahin. Eihon jong i panlahna pau chu kiletsahpi lou diu. Chuta jong le sum le pai tuh ho i houna lou diu. Akoi koi hi thakhat chana kibang dila i um diu. Chapang neocha khat in jong apanna nei ahin. I chol i nan pat na, i gavale a, chapang i tu kha nao, tui in sopi u iti jong le. Panna nei hi aso u ahi. Hijeh a chu, akoi chom hi kikhen thei i pouvin. Thakhat chana, kilhong dila i che khom diu. Gal i do khom diu. Nang hiti, kei khuti, ti ho umlou ding. Hijeh a chu phung le chang lampang hin, eiho hi i boi uvin. Hijeh chun phung le chang ki lam a hin, lungset tah in kihaboi behseh pou hitiuvin. Phung le chang hi i ngailu val behseh uvin. I kiboi uvin. Hiche jou kit a chu i nam u hi i ngailu kit uvin. I ngailut nau chu akhoh poi, aphai. Ngailut lou ding kati nei poi. Amasapen in gam leiset hi ngailu u hitin. Gam leiset i ngailut uva ahile, Pathen in phatthei eiboh diu ahin. Ajeh chu Pathen eipeh u ahin. Pathen eipeh u i gamsung chu eihon phatecha i ngailutna neitah a pan i lah uva ahile, lolhinna i nei diu ahi. Chuta jong le mi chom chom hin lunggel hi asei in, adih adih thei kitna jong aum jin. Ka gam, i gam u Kuki gam hi jong le, iti thingam liu a ka pan ding ham, ka gam hilou khat, mi gam a chu ti jong hi aum in, lunggel jat chom chom hi aum in, haosa khenkhat jong kiletsah tahtah na um nalai uvin. Houpi, mi nan hou le la, gep seh seh na hou thei loi jong na um nalai jiuvin. Thengtah sei dinga tulai a arms ho hi, akiphat na, akiphat pha ahin, thal choi ho hi. Thip bet bet na kium a, ni houset u jong le, thip bet na kium, mi ni pachat jong kipah i thahat, houset jong kituh, hinla kidon lou ahin. Houson masapen dingin hithei henlang hile vang chun, mipi dinga gam leiset na tudoh phat u ahin. Phat sot tah haosa nan tuh u hitan. Chuta jong le kisei la na mangai ma diu, neh thei thei jong na neh chai gam u hitauvin. Hijeh a chu tu hi mipi a phat hitan, mipi gam hisah ngai ahin. Mipi gam ahung hi teng ahile, thingam liuva mi hung pang ding ahitan. Hitia chu, chi phat chu teng chule, mipi hin, iti ka gam leiset chu, i melma khut na kipedoh ding ham, ahin ti thei ding ahin. Tu dinmun a i vetna hile, mipi tampi ana cheng lui ho jong, mi tampi kihol talou ajeh chu. Khat in genthei tah in kihuh jongle, ka gam ahin ti ding khat, phat khat teng le, haosa in mi an control thotho ding tia gel tampi um hin, adih adih ahi. Hijeh chun kikhel phat ahitai ijakai hi. Na haosa hina chu na kilahpeh ding tina ahipon. Mipi gam jong pe tauvin, hom tauvin. Chuteng chule nampiu jong khangtou intin, i nampiu jong machal ding ahin. Hijeh chun, i nampiu achaina pen a hi, ipi ti sei ding ham, tulai i dinmun u hi. Thipbeh a i um pau hi thipsah pou hite, lungset tah in. Ginsah u hite ve. Thalgin athip tah jongle mipi movement hatsah u hite vin. Sum le pai toh ho jong lungset tah in hapan in pan hin la uvin lang. Nanghon sum le pai nahin toh lou uva ahile, gamgi hi kingah jou lou ding ahi. Nanghon sum le pai nahin toh jal uva, gamgi hi kingah thei a, amun mun hi kingah thei ahin. Hijeh a chu koi chom i um pouvin, bu hon a hung ho jong duty bol ihiuvin. Hiche hi thakhat chat ihiuvin. Nampi a ding i panlahna thei cheh uva pan i la ihiuvin. Ki-oimo to pou hite vin, kingailu to hite vin. Eiho kikah a, kikhenna ho hi lungset tah in pailhau hite vin. Gam le nam a dingin hapan in pang u hite vin. Pathen in eipeh u ahin, i gam leiset u hi Pathen in atundoh kit ding ahin. Pathen atundoh kitna dinga chu Pathen henga hatah uva i tao diu, Pathen lhaso louva i pan diu. Hijeh chun lhasam thei hipouve. I lhasam khah uva ahile, i melma teuvin i gam leiset u hi atuhchah diu ahin, atoupha thei u ahin. Hi sanga chu gam leiset tua akichan ho jouse hi nunglo lut ding, abui le abui dungjuiyin kikidal to nante. Hijeh chun kichat ngai poi. I gam leiset u chu toupha chu thei chan toupha got teitei ding. Ajeh chu phat le nikho hung chal intin, i bol tuh mo uva ahile gam leiset phat masa gal ho sanga chu gam leiset i chan cheh cheh diu ahin. Hijeh a chu tua i gam leiset i chan chan uva ahi ahile, i tu i cha teu, eiho khanga jong hung che mai thei, ahilou tu le cha khanga jong hung che mai thei. Gentheina hi, hahsatna ahin to diu pa khu na lungmit uvin, lungmit in gel u hite uvin. Achesa nampi mina mollim so jouse jong in geldoh u hitin, thangtomna in lau hite uvin, i makho ding gelna in panha la in lau hitin, i tu i cha khang diu vin jong gel u hitin, panha la in lau hite uvin. Hijeh a chu nampi a dinga i panlah nau hi koi chom, alen chom aumpon, aneo chom aumpon, i boncha keiya, i bonchauva i panlah nau hi thakhat chat ahin, thakhat chat a hung pankhom teng uva, pan i panna thei cheh u ahin pan teng uva ahile, Pathen in jong eihin lungset diu, eihin ngailut diu, lolhinna i chan diu ahi. Amun muna sopi u le nao sum le pai toh hihen lang, frontline a duty bol hihen lang, chutah jong lamkai lang ho jong akipei lang, mo khat central government toh kihou hihen lang, chutah jongle, CSO lang ho jong nabonchauvin, akoi koi bonchauvin Pathen phattheiboh chang jing u hitiuvin, Pathen songpumin nampi gal hi dou u hitiuvin. Pathen i lhaso khah uva ahi ahile nampi natna hiding ahin, Pathen i bel uva ahile nampi damna hiding ahin. Pathen in ban tuni chan geiya mi asang aja thithei lah a, mi tuchan geiya athi hi i tam nailou hi kati nomin, ajeh chu, gal hung kipat chunga phai sunga tangden i sopi u, i u i nao te ho chu mi tampi thithei lah a jong chu gel sanga tam thilou ahin, kipa um mong, Pathen eiven dan u chu Pathen thangvah a umin, achesa ho jong alhaset louna diuvin, achesa hitau jong ule, tua adam lai chengin panha la in lau hitiuvin, nampi a dingin panha la in lau tin, nampi in gouva inei u gam leiset ho hi phatechan vengbit u hitiuvin, i panna thei cheh uva kitah tah in pan lau hitiuvin, sum le pai lamtuh hon jong kitah tah in pan hin lauvin lang, sum le pai tuh hon jong kitah tah in pan hin lauvin lang, duty bol hon jong kitah tah in pan lau hitiuvin, thangtomna nei tah le puhnatna nei pumin pan lau hitiuvin, nampi gal hi kilungkhat tah in, kilhongdil in satkhom tau hitin, doukhom u hitiuvin, pangkhom jing u hite, tia achaina pen a kahin sei ahin, mihem hina seikhel, seival aum kha hijongle kingaidam to u hitiuvin, puhnatna jal a jong chu kahin sei ahin, nei nahethem uvin lang, hichan chun kathusei hin nga in kating, achaina pen in, mipite ho tuni chan geiya ka YouTube channel hin ve a, chuta jongle eitosot jing, na comment section ho jong kasim jin, kakipah mama jing jin, na comment section ho khu isim ji tengle hatna, thanopna hung kipe be jing jin, hijeh chun comment ho jong pi thase pou hitiuvin. Lunggel ho jong hin sei jiuvin lang, no lunggel a kona kalahdoh ji a hichu ho hi kahin sei ji ding ahin. Mabana jong vet thei thei, gam leiset kitoupha ho vet thei thei jong hi bol thei thei hung kibol nan tin, hijeh chun achaina pen in na mipite ho jouse, chuta jong ka YouTube channel hin ve ho jouse, kakipah e, tia achaina pen a khumkhana kahin nei ahi e, dam silsel u hitiuvin, aban video ikimu kit kahseuvin, Pathen in damna eipe tauhen.